keldris , siis keldris tõmbame niiskust ja siis tekib niisugune üldjuhul parem variant on see , kui see ülemine luuk on siinpool riigi pealt . no me ei saanud siia poole panna . ei no ma jah , see on muidugi jah , aga üldjuhul ma olen ka , sest . hoia putsi , putsi , putsi , putsi . meil on siin Sõida kaine peaga kampaania siis ülesanded ja saab lahendada alkomüüte . siin on 9 küsimust ja neid väiteid ja meil on ka selgitused kaasas ja samuti saab proovida alkoprille . ja alkoprillidega siis meil on kas 2 õlut ära joodud alkoprillid või 4 viskit . ja siis seda täpsust , et vaadata , kuidas see reaktsioonikiirus ja koordinatsioon ikkagi seoses alkoholi joomisega mõjutab ja võtame praegu ära ühe visuaalse ütleme noh , visuaalselt nagu sekkume , eks ole , nägemisse ja seoses sellega juba reaktsiooni algus oluliselt aeglustub .